Bore da, chroeso chi yma. Mae'n dda bod ni'n cael dod at yn gilydd unwaith eto yma yn y capel, a croeso arbennig hefyd i chi sy'n ymuno efo ni trwy gyfrwng y we. Da ni falch iawn o gael eich cwmni chi. Ar y fore braf, rhyfeddol o braf yn tydi. Mae'r haul yn gwenu. A'r rhyfeddol ydy fod Duw hefyd yn gwenu arno ni. Gadwch i ni wrando ar ychydig o eiriau o Salm 36. Mae dy gariad arglwydd yn ymestyn hyd y nefoedd, a syddlondeb hyd y cymylau. Mae dy gyfiawnder fel y mynyddoedd uchel, a thfarnau fel y dyfnder mawr. Cedwi ddyn ac anifel o arglwydd. Mor werthfawr yw dy gariad o Dduw. Llychesa pobl, dan gysgod dy adenydd. Fe digonir a llawnder dy di, a diodi hwy o afon dy gysuron. Oherwydd gyda thi y mae ffynon bywyd, ac yn dy oleuni di y gwelwn oleuni. Gadewch i ni weddio. Arglwydd yn Duw, den ni diolch am y cyfle newydd y bore mae i ddod at ein gilydd mwyn dod at ti. Rwyt ti yn agos at bob un ohono ni. Ond o Arglwydd yn Duw, den ni mor ddiolchgar yn bod ni'n cael cyfle arbennig fel hyn i ddod ac i ti lewyrchu trwy dy air yn calonnau. A da ni'n gweddio Dduw o byddwn ni efo'n gilydd yn cael profi y rhywfaint o dy gariad, rhywfaint o dy ras wrth i ti o leuon meddyliau a chynhesu'n calonnau ger dy fron. Arwain ni felly trwy gymorth yr ysbryd glân, achos da ni'n gofyn y cyfan trwy heiddiad i'n harglwydd a'n gwaredwr, Iesu Grist. Amen. Mi gewch chi adre ganu a fan yma gawn ni'n wrando ar emyn fy enaid bendithia yr arglwydd a chofiau holl ddoniau o hyd. Maddeuodd dy holl anwireddau, iachawdd dy lesgedd i gyd. Gwaredodd dy fywyd o ddistryw, a gras y coronodd dy ben. Diwallodd dy fwrdd a daioni, a treiniau'r ei fawl hyd y nen. Mae'n dda gweld chi'r plant yma
a mae yna blant llawr hefyd. A dwi am sôn amdano nhw i ddweud y gwir, Ben ag Anna, achos mae Ben ag Anna ar y funud yn paratoi i symud tŷ. Ac wrth feddwl am symud tŷ a dod i dŷ newydd, wrth gwrs mae rhaid meddwl be da ni'n mynd i ddod efo ni, be sy'n angen i cymryd. A mae yna rai pethau special, da ni eisiau rhoi nhw a meddwl, wel, lle maen nhw'n mynd i fod. Weithiau, da chi'n cael rhywbeth yn dod i'ch tŷ, ac da chi eisiau rhoi rhywbeth, wel, rhoi'r peth, mae mewn lle arbennig. Weithiau, da chi'n dod â llun adre o'r ysgol, a mae dad a mam yn gorau meddwl, wel, ydyn ni'n mynd i roi llun ma ar y ffridge, neu ydyn ni'n mynd i roi ar y wal, neu beth ydyn ni'n mynd i wneud? Cael rhywbeth special fel yna. Mae yna bethau special, da ni eisiau rhoi mewn lle arbennig. Ond mi oedd yna un peth special iawn gan yr Israeliad, gan pobl Israel. A be oedd hwnnw oedd Arch y Cyfamod. Arch y Cyfamod. Rwan, mae'r enw fanna, ac os awn ni ymlaen i'r llun nesaf, da chi'n gallu weld o'n glir falle yn y capel, ond y llun yma, llun mae rhywun wedi dychmygu sut beth oedd Arch y Cyfamod. A be yn y bod oedd o, oedd bocs mawr pren. Ac yn y bocs yma, oedd yna ddwy lechen fawr, efo sgrifen arnyn nhw. Y 10 orchymyn. Roedd Duw wedi sgrifennu ar ddwy lechen ar Fynydd Sinai, a oedden nhw'n cadw hwn yn y bocs. A top y bocs wedi wneud o aur. Oedden nhw'n galw top y bocs yn enw arbennig y Drigareddfa. Y Drigareddfa oherwydd dyna lle oedd pobl yn meddwl bydden nhw'n gallu cael trigaredd Duw, bydde Duw'n garedig oedden nhw, os oedden nhw'n gofyn i Dduw am help. Ac uwchben y caead yna, da chi'n gallu gweld o'n glir iawn fan ond oedd yna ddau angel aur, a denydd y ddau angel yn cyffwrdd ei gilydd uwchben y bocs. Rwan oedd hwn yn special, fel dwi'n deud, i bobl Israel. Ond ble oedden nhw'n mynd i gadw fo? Ac am rai cannoedd o flynyddoedd, oedden nhw'n cadw y bocs mewn pabell, mewn tent. Oedden nhw ddim yn rhyw le saff iawn, ydych chi'n meddwl, ond dyna lle oedden nhw'n cadw mewn pabell, oedden nhw'n galw'r babell y Tabernacl. Ond fe ddoth na amser wedyn, y brenin Dafydd feddyliodd, wel, fe ddylen ni gael lle iawn ar gyfer hwn. Oedd Dafydd yn meddwl bod yn mynd i adeiladu deml, ond dyma dim wneud na ni ti sy'n mynd i wneud. Solomon, dy fab di sy'n mynd i wneud. A dyma Solomon yn codi adeilad mawr, ac yn y canol oedd yna stafell special lle oedd Arch y Cyfamod. A dyma nhw'n penderfynu bod y lle yma, y deml, yn fan lle oedd pobl yn cael dod i weddio, i geisio Duw. A dyna beth ni'n mynd i feddwl amdano fo heddiw. Pan ddaru nhw agor yr adeilad yma am y tro cyntaf, dyma Solomon yn gweddio ar Dduw dros yr holl bobl. A dyna ni'n mynd i fod yn canolbwyntio arno fo heddiw bellach ymlaen yn y bregeth, a dwi'n siŵr bod yna bethau ydych chi'n mynd i allu i deall, a mae yna daflen i chi i lenwi os ydych chi eisiau wrth wrando ar y bregeth. Ac felly, beth ni'n mynd i wneud rwan ydy ni'n mynd i ddarllen o lyfr cyntaf Brenhinoedd ar penod 8, yr 8fed benod yn llyfr cyntaf Brenhinoedd, lle mae Solomon yn gweddio. Dwi'n mynd i ddechrau darllen yn adnod 22. Mae'n ddarlleniad reit hir, ond mae'n ddarlleniad gwerth gwrando arno fo. Felly cyntaf Brenhinoedd, penod 8, a'r ail adnod ar 20. Yna safodd Solomon o flaen allor yr arglwydd yng ngwydd holl gynulleidfa Israel, ac estynodd ei ddwylo tua'r nef a dweud, O arglwydd Dduw Israel,
Nid oes Duw fel tydi yn y neb uwch ben, nac ar ddeiar lawr, yn cadw cyfamod ac yn ffyddlon is bobl sy'n dy wasanaethu a'i holl galon. Canis cedwais dy addewid, ith was Dafydd fy nhad. Heddiw cyflawnais dras lawr hynna addewais da thenau. Yn awr felly o arglwydd Dduw Israel, cadw'r addewid a wnaethos ith was Dafydd fy nhad, pan ddywedais, gofalaf na fyddi heb etifedd i eistedd ar orsedd Israel. Dim ond ith blant wylio i ffordd am gwasanaethu fel y gwasanaethas ti. Yn awr felly o Dduw Israel, safed y gair a leferaist wrth dy was Dafydd fy nhad. Ai gwir y preswyliad Duw ar y ddeiar? Wel, ni all y nefoedd na neb y nefoedd dy gynnwys. Pa faint llai y tŷ hwn a godais? Eto cymer sylw o weddi dy was ac o'i ddeisyfiad o arglwydd fy niw. Gwrando ar fy llef ar weddi y mae dy was yn ei gweddio heddiw ger dy fron. Bydde dylygaid nos a dydd ar y tŷ y dywedais amdano fy enw a fydd yno. A gwrando ar weddi y bydd y was yn ei gweddio tu ar lle hwn. Gwrando hefyd ar ddeisyfiad dy was ath bobl Israel pan fyddant yn gweddio tu ar lle hwn. Gwrando yn y nef lle rwyt yn preswylio ac o glywed maddau. Os bydd rhywun wedi troseddu yn erbyn rhywun arall ac yn gorfod cymryd llw a'i dyngu ger bron dy allor yn y tŷ hwn, gwrando di o'r nef a gweithredu. Gweinydda farn i'th bobl trwy gondemnio'r drwg gweithredwr yn ôl ei ymddygiad, ond llwydda achos y cyfiawn yn ôl ei gyfiawnder. Os trechir dy bobl Israel gan y gelyn am iddynt bechu yn dy erbyn, ac yna iddynt edifarhau a chyffesu dy enw, a gweddio ac erfyn arnat yn y tŷ hwn, gwrando di yn y nef a maddau bechod dy bobl Israel, ac adfer hwyr tir a roddais diw hynafiaid. Os bydd y nefoedd wedi cael, a'r glaw yn pallu am iddynt bechu yn dy erbyn, ac yna iddynt weddio tu ar lle hwn, a chyffesu dy enw, ac edifarhau am ei pechod, oherwydd i ti ei cosbi. Gwrando di yn y nef, a maddau bechod dy weision ath bobl Israel. A disg iddynt y ffordd dda y dylent ei rhodio, ac anfon y law ar dy wlad, a roddais dy etifeddiaeth i'th bobl. Os bydd yn y wlad newyn, haint, deifiad, malltod, locustiaid neu lindys, neu os bydd gelyn yn gwarchau ar unrhyw un o'i ddinasoedd, beth bynnag fo'r pla neu'r clefyd, clyw bob gweddi, pob deisyfiad gan bawb o'th bobl Israel, wrth i bob un sy'n ymwybodol o'i glwy ei hun estyn ei ddwylo tu ar tu hwn. Gwrando hefyd yn y nef lle rwyt yn preswylio, a maddau, gweithreda, a rhoi bob un yn ôl ei ffyrdd oherwydd rwyt ti'n deall ei fwriad, canis ti yn unig sy'n adnabod calon pob un. Felly byddant yn dy ofni holl ddyddiau ei bywyd ar wyneb y tir a roddais ti'n hynafiaid. Os daw rhywun dieithr nad yw'n un o'th bobl Israel o wlad bell mwyn dy enw, canis clywant am dy enw mawr ac am dy law gref ath fraich estynedig, ac os gweddia tu ar tu hwn, gwrando di yn y nef lle rwyt yn preswylio, a gweithreda yn ôl y cwbl y mae dieithrin yn ei ddeisif arnat, mwyn i holl bobloedd y byd adnabod dy enw, ath ofni yr un fath ath bobl Israel. A sylweddoli mae ar dy enw di y gelwir y tŷ hwn a adeiladau si. Os bydd dy bobl yn mynd i ryfela a'i gelyn, pa ffordd bynnag ar anfoni hwy, ac yna iddynt weddio ar yr arglwydd tu ar ddinas a ddiwysaist, a'r tŷ a godais i'th enw, gwrando di yn y nef,
ar ei gweddi a'i hymbil, a chynnal ei hachos. Os pechant yn dy erbyn, oherwydd nid oes neb nad yw'n pechu, a ddithau'n digio wrthynt ac yn ei darostwng i'w golynion a'i cael sgludo i wlad y gelyn, bod bell neu agos, ac yna iddynt ystyried yn y wlad lle cael sgludwyd hwy, ac ydi farhau a deisif arnat o wlad ei cael thiwed a'r geiriau, yr ydym wedi pechu a throseddu a gwneud rygioni. Ac yna dychwelyd allatau holl galon a'i holl enaid yng ngwlad y golynion sydd wedi cael sgludo. A gweddio arnat i gyfeiriad ei gwlad, a roddaist i'w hynafiaid, a'r ddinas a ddewisaist, a'r tu a godaist i'th enw, gwrando di yn y nef, lle rwyt yn preswylio ar ei gweddi a'i disyfiad, a chynnal ei hachos a maddau i'th bobl a bechodd yn derbyn, am ei holl droseddu yn derbyn. Roeddynt enyn trigaredd yng nghalon y rhai a'i cael sgludodd, oherwydd y bobl ath etifeddiaeth ydynt, gan mae tu a ddaeth a hwy allan o'r aifft o ganol ffwrnais haearn. Felly bydde dylygaid yn sylwi ar ei syfiad y was ath bobl Israel, i wrando arnynt bob tro galwant arnat. Oherwydd ti sydd wedi ei neilltuo yn etifeddiaeth i ti dy hun, a'i didoli oddi wrth bobloedd y byd, fel y dywedaist, o arglwydd Dduw, trwy dy was Moses, pan ddeithost anhynafiaid allan o'r aifft. A dyma air yr arglwydd, a boed i Dduw yn helpu ni i weld gwirioneddau mawr o'r gair yma. Da ni am gael emyn arall neu can arall, mae'r Paris am ganu i ni. Iesu rhown i ti bob anrhydedd. Iesu rhown i ti'r holl glod. Uned dair a nef i ddyrchafu'r enw sydd gorywch holl enwau'r rhod. Iesu, 'Iesu, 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 '
Diolch yn fawr. Diolch yn fawr. Gadwch i ni droi at Duw mewn gweddi. O arglwydd yn Duw, da ni yn plygu pen a phlygu glin ger dyfron di. Fel sy'n newydd cael ei ganu, plygu glin sy'n, wel, dyna'n dyled ni, dyna sy'n weddus ger dyfron di. Ac wrth blygu pen hefyd yn plygu'n calonnau, oherwydd yn bod ni yn gwybod rhywbeth am pwy wyt ti. Y Duw mawr holl a lluog sydd o dragwyddoldeb i dragwyddoldeb. Dal y bydysawd yn dy ddwylo a'r genhedloedd fel llwch yn dy ddwylo. A da ni'n gwybod am dy fawredd di, da ni'n gwybod rhywbeth am dy ogoniad di, da ni'n gwybod rhywbeth am dy sancteiddrwydd di, ac felly da ni hefyd yn plygu'n calonnau ger dyfron di, oherwydd da ni'n gwybod rhywbeth am beth ydyn ni o Dduw ein Tad. Yn rhai sydd wedi derbyn pob math o fendithion, pob math o ddaioni o ddwylo, ac eto yn gyson wedi troi cefn arna ti, ac wedi mynd yn ffordd yn hunain. Ac arglwydd yn Duw, da ni'n dod yn sŵn y darlleniad yna lle dro ar ôl tro, da ni'n clywed Solomon yn gofyn ar ei ti fadde. Ar ei ti fadde. O arglwydd yn Duw, da ni'n ymwybodol yn bod ni'n bobl sydd angen maddeuad, ddydd ar ôl dydd. Ac felly, wrth ddod ger dyfron yn cysur mawr ni, yn gobaith ni ydy, yn bod ni'n gallu edrych arna ti trwy Iesu Grist, a gwybod fod yn harglwydd Iesu wedi talu'r pris eithaf mwyn yn rhyddhau ni o'n heogrwydd, mwyn yn rhyddhau ni o'n condemniad. O, da ni mor ddiolchgar am yr arglwydd Iesu, a'r pris a dalodd troston ni ar y groes. Da ni'n ymwybodol na fedre ni byth o dalu'r pris yn llawn. Dyna beth ydy uffern o Dduw Tad. Uffern ydy wynebu canlyniad yn drygion i ni a cael yn bwrw o bresenoldeb am dragwyddoldeb. Ond o arglwydd, da ni yn diolch i ti fod yn gwaredwr ni wedi wynebu yn hyffern drosto ni ar groes Calfaria a thrwy Iesu yn bod ni yn cael y drws ar agor, bod llen y deml wedi rwygo, a ni'n yn cael dod i mewn i dy bresenoldeb sanctaidd di. Derbyn yn diolch o Dduw Tad, a derbyn yn mawl. Ac os gynddon ni achosion sydd yn pwysau yn calonna ni, rhywbeth da ni isio i gyflwyno i ti, da ni'n gwybod o Dduw Tad fod ti yn barod iawn i wrando arno ni. Da ni mor ddiolchgar am hynny. Felly y bore yma wrth i ni glosiad a air, mae yna un peth da ni am ofyn heddiw, yw chlaw pob dim arall yn ystod y munudau nesaf. Os gweli di fod yn dda o Dduw, a wneud i hi, beri bod ni'n cael gweld pethau da o dy air di. Pethau sy'n helpu ni. A gawn ni nid yn unig i gweld nhw efo yn deall, ond gad i ni o Dduw Tad i ystyried nhw yn calonnau. Da ni wedi clywed ar ddechrau yn cyfarfod ni, mae yn dy oleuni di, da ni'n gweld goleuni. Felly goleia di ein calonnau y rwan o Dduw Tad, trwy dy air. A bod i'r gair fod i ni yn fwyd i'n heneidiau, bydd yn aros efo ni. A fydd yn peri yn bod ni yn cofio rhywfaint am pwy wyt ti, am sut y Dduw wyt ti, am dy fawredd ac am dy ogoniad ti. A be yda ni fel rhai sydd wedi cael yn galw i fod yn blant i ti. Clyw yn gweddi o Dduw Tad. Os baich arbennig yn pwysau ar galon unrhyw un y bore yma, da ni'n cyflwyno'r baich hwnnw'n dyner i dy ddwylo di. A da ni parhau weddio dros yn llywodraeth ni, yng Nghaerdydd, yn San Steffan, a llywodraethau'r byd,
wrth i'r byd barhau i wynebu y pandemig difrifol yma. Yn arbennig am India ar hyn o bryd. Yn gofyn yw'n tad, neu di roi doethineb a chymorth i arweinwyr y llywodraethau i wneud yr hyn sydd angen i wneud. Ond yn y cyfamser, bendithiadau eglwys a bendithia ni yma yw'n tad, trwy agor yn llygaid i weld rhyfeddod dy air a dy gynllun gogoneddus. Clyw yn gweddi, trwy Iesu Grist, yn harglwydd a'n gwaredwr. Amen. Fel yn y Beibl, da ni'n cael sawl enghraifft o bobl yn sefyll ger bron Duw. Moses yn mynd i fyny Sinai i sefyll ger bron Duw. A Solomon fan yma yn sefyll o flaen y deml yng nghwmni Duw. Felly cyn i ni ystyried y weddi, da ni am ganu am wrando ar y gan, adre canwch emyn pa fodd y meiddiaf nesu, a thithau'n ddiw mor lan, dy enw yn sancteiddrwydd, dy natur ysol dan. Sut galla fentron agos at un a'i byrdeb sydd fil miloedd gwaith disgleiriach na heilwen ganol dydd. Be di'r pethau sydd yn dylanwadu arnoch chi yn effeithio ar y ffordd yr ydych chi yn hafio, ffordd ydych chi'n byw? Mae pethau yn effeithio arno ni, tydyn nhw. Mae'r pandemig yn ystod y flwyddyn diwethaf wedi effeithio ar y ffordd da ni'n dod i'r capel. Gwisgo masgiau. Pregethwr ddim yn gallu gweld yn iawn eich ymateb chi yn eich gwynebau chi wrth i rywun bregethu. Mae'r haul yn gwenu heddiw, ac wrth gwrs mae hynny'n golygu bod y wisg da ni yn ei gwisgo yn wahanol. Mae'r pandemig yma wedi effeithio mewn cymaint o ffyrdd cadw pellter cymdeithasol oddi wrth yn gilydd ac yn y blaen. Pan da ni yn edrych ar y teledu a da ni'n gweld rhyw dyrfa efo'i gilydd, da ni, a mae yna rhyw deimlad yn calonau ni'n does. Da nhw'n fod efo'i gilydd fel yna rwan. Gwahanol bethau
yn effeithio ar be da ni'n neud a ffordd da ni'n ymddwyn. Ond does dim byd yn mynd i gael mwy o effaith arno ni na'n golwg ni o Dduw. Sut Dduw ydy yn Duw ni? Os da ni'n meddwl nad ydy Duw ddim yn bod, mi fydd yn bywydau ni yn adlewyrchu hynny. A'r ffordd da ni'n ymddwyn yn adlewyrchu hynny. Os da ni'n meddwl bod Duw yn rhyw gymeriad mawr blin yn y nefoedd yn aros i'n taro ni. Os da ni'n meddwl amdano fel ein taid yn y nefoedd, rhyw foi clen sy'n wastad yn gwenu ar bawb. Os da ni'n meddwl amdano fo yn bell ohono ni, heb unrhyw cysylltiad â ni, neu os da ni'n meddwl amdano fo'n agosach ato'n ni'n hunain, na'n anadl yn hunain. A ffordd da ni'n gweld yn mynd i effeithio ar beth da ni'n neud a sut da ni yn byw. Mi fydd yn bywyd da ni'n adlewyrchu'r hyn da ni'n gredu amdano fo. A felly cyn mynd ati i gychwyn cyfres newydd o bregethau, o'n i wedi cael nargyhoeddi wrth feddwl am yr hanes yma am Solomon yn adeiladu'r deml ac yn arbennig y weddi nath Solomon weddio ac un adnod yn y weddi hon. Cyntaf bryn hyn oedd adnod 27 ym mhenod 8, yr 8fed benod, 7fed adnod ar 20. Ai gwir yw y preswyliad Duw ar y ddeiar? Wel, ni all y nefoedd, na nef y nefoedd y gynnwys, pa faint llai y tu hwn a godais. Solomon wedi codi teml, tŷ i Dduw, lle i bobl gael cwrdd â Duw. Dyma'r tro cyntaf i hyn ddigwydd yn hanes Israel. Oedd na demled gael ei codi gan y cenhedloedd i dduwiau Baal, a duwiau eraill roedd pobl yn ei addoli, ond dyma'r tro cyntaf i adeilad o gerrig gael ei godi fel hyn i Duw tragwyddoldeb. Mi oedd arch y cyfamod hyd yma wedi cael ei gadw yn y tabernacl. Pa bell o'r enw'r tabernacl? Roedd y brenin Dafydd wedi bwriadu codi deml, ond Duw wedi dweud, na, nid ti sy'n mynd i wneud, dy fab di. A rwan, dyma'r amser yn dod i Solomon gyflawn i'r gwaith, a fu yn wrthi yn adeiladu am 7 mlynedd. Nid achos bod y gweithwyr yn ar y deg, ond oedd o'n adeilad spectacular ag ystyried yr oes yna. A hyd yn oed ar ôl gorffen adeiladu, dyma nhw'n aros 1 mis ar 10 arall cyn agor y deml mwyn cael dod i'r amser iawn i wyl arbennig lle oedden nhw'n cael agor y deml a dechrau'r gwaith a chymeryd arch y cyfamod i fewn i'r deml. Ac oedd gysegru y deml. Beth cyntaf mae Solomon yn ei wneud ydy mae o yn codi ddwylo ac yn gweddio. A'r weddi fawr yma nes i ddarllen yn gynharach. Ac yn y weddi, da ni'n cael cipolwg ar sut olwg oedd gan Solomon i hunan ar Dduw. Sut Dduw oedd Duw Solomon. A dyma lle dwi am fynd heddiw. A peth cyntaf i ni feddwl amdano fo ydy, mi oedd Duw Solomon yn Dduw mawr iawn. Os ydych chi wedi symud tŷ neu prynu tŷ erioed, ydych chi'n gwybod faint o waith meddwl a pharatoi sy'n gorfod digwydd. Ydych chi am y lle fod yn gyfleus, yn ddigon mawr ar gyfer eich anghenion. Ydych chi am i'r lle fod y gorau gallwch chi i gael. Ond dyma Solomon yn adeiladu tŷ ar gyfer Duw. Sut mae gwneud hynny? Mi gododd o adeilad oedd yn ei oes o'n rhyfeddol o impresif, do. Beth ari o ddefnyddio'r deunydd gorau fedre fo gael? Oedd yn wrthi yn torri cerrig i'r siap iawn, maen nhw'n chwarel yn bell i ffwrdd rhag bod sŵn mor thwylio yn y deml. Oedden nhw'n nôl coed
coed o Lebanon yn cael ei ddwyn mewn llongau ar hyd y môr ac yn ei gario yr holl ffordd i fyny'r mynyddoedd i Jerusalem. Trawstiau coed cedrwydd, paneli coed cedrwydd tu fewn y waliau i gyd. A wedyn, y paneli wedi ei goreiro fo aer. Bydd y dodrefn wedi cael ei greu o'r deunydd gorau, pres coes, ac aer, yn arbennig rhai pethau aer pyr. A'r ffordd yn yr iaith Hebraeg o ddweud bod rhywbeth yn byr ydy bod nhw'n ailadrodd. Pan ydych chi'n darllen, oedden nhw'n defnyddio aer, neu aer eiraid. Y stwff gorau i gyd. Doedd y fath adeilad ddim wedi cael ei weld erioed. A os ydych chi'n darllen pennod 6, ydych chi'n gweld yr holl waith as fewn. Ac eto, gysegir deml be mae Solomon yn ei ddeud. A'i gwir yw y preswyliad yw ar y ddaear. Wel, ni all y nefoedd na nef y nefoedd y gynnwys. Pa faint llai y tu hwn a godais i. Doedd y ddaear ddim yn ddigon i gynnwys Duw. Fydde Duw ddim yn ffitio fewn i'r ddaear. Fydde fo ddim yn ffitio, chi'n gallu gwasgu Duw i fewn i'r bydysawd hyd yn oed. Ond yn fwy na hynny, doedd y nefoedd ddim yn ddigon ac mewn ffordd Hebraeg eto mae Solomon yn dweud fedre nefoedd y nefoedd, yr ail adrodd mae'n dweud, fedre nefoedd y nefoedd ddim cynnwys Duw. Mae nifer o gyfeithiadau yn sôn am highest heaven, y nefoedd uchaf felly. Roedd diwiau, roedd cenhedloedd eraill yn ei addoli, oedden nhw'n dychmygu amdano nhw'n byw yn y nefoedd, ond oedden nhw'n gyfyngedig mewn rhyw ffordd. Rhyw fersiwn efallai chydig bach mwy spectacular o bobl oedd y diwiau yna. Ond dyma un, y Duw yma, na fedrwch chi mwy gyfyngu i un lle. Yn wir, mae'n llenwi pob lle. Pob lle yn y bydysawd, ond hefyd y tu allan i'r bydysawd. Mae'n ddi-derfyn. Dyma di Duw'r Beibl. Y Duw sy'n llon pob lle yn bresennol ym mhob man. Ond, da ni ddim i ddeall hwn jyst yn hermau maint yn unig. Tydi Duw ddim, diom jyst yn bresennol ym mhob man, dyna fath yma dŵr yn bresennol ym mhob rhan o'r môr. Mae Duw yn bresennol fel yr un sy'n llywodraethu ac yn gweithredu ym mhob man, bob amser. Ond i ddim ddari chi wylio neu glywed angladd y tywysog Philip. A mi o'na un darlleniad fanna o lyfr Ecclesiasticus. Rwan, tydi hwn ddim yn y Beibl, yn yr Apocrypha. Mae o, diom yn rhan o air Duw, ond oedd na ddarlun o'r greadigaeth yn y darlleniad hwnnw, bron wedi ddychmygu o safle rhywun mewn llong ar ganol y môr, ac wrth gwrs oedd y tywysog Philip di bod yn forwr ei hunandoedd yn y llynges. A mae'n dweud, mae'n amgylchu'r nefoedd mewn cylch disglair. Bwa wedi fflygu gan ddwylo'r goruchaf. Fel se Duw yn tynnu'r enfys fel rhyw fwa, rhywun yn tynnu bwa. Yr enfys, gwel yr enfys a chlodfor ar hwn a'i gwnaeth i. Te godiaeth yw yn ei disgleirdeb. Mae'n amgylchu'r nefoedd mewn cylch disglair. Bwa wedi fflygu gan ddwylo'r goruchaf. O iallu ei hun, fe ddwg i ben ei holl amcanion ac yn ei air ef, mae pob peth yn cydsefyll. Yn ei nad ydy o ddim o'r Beibl, mae'n gwbl ysgrythurol yn dydy yn yr hyn mae'n dweud. Mae rhan o'r ysgrythur yn dweud yr un peth. Pwy a fesuroedd y dyfroedd yng nghleder ei law a gosod terfyn y nefoedd a'i rychwant. Pwy ar oes holl brydd y ddeiar mewn mantl a phwyso'r mynyddoedd mewn tafol a'r bryniau mewn clorian. Eseia 40. Darllenwch Eseia 40. Neu llyfr Job, pennod 38 i 41. Neu beth am Genesis y bennod gyntaf.
Dywedodd Duw, bydded goleini a goleini a fi. A hwn yn ddiw rhyfeddol, mae'n ddiw mawr, mae'n ddiw galluog. A'r Solomon yn sylweddoli hyn. Ac wrth gwrs oedd o'n sylweddoli, mae nid jyst Duw mawr a Duw galluog sy'n llywodraethu. Oedd o'n gwybod bod o'n llywodraethu'n dda. Ac oedd Solomon yn gyfarwydd a geiriau Duw amdano fo'i hunan pan nath o ymddangos i Moses ar Fynes Sinai. Yr arglwydd, Duw graslon a thrigarog, araf i ddigio, llawn cariad a ffyddlondeb, yn dangos cariad i filoedd, yn maddau drygioni a gwrthryfel a phechod. Ond heb adael yr eog yn ddigos, ac yn cosbi plant a phlant i plant, gyda drydedd ar bedwaredd genhedlaeth am drygioni ei hynafiad. Duw mawr, ym mhob ystyr o'r gair, o Duw Solomon, a dyna'n Duw ni. Pryd oedd y tro diwetha i chi ryfeddu at fawredd Duw? Ewch, sefwch ar lan y môr, syllwch allan ar yr olygfa, a thrwy'r olygfa at yr un sy'n llywodraethu'r tonau. Neu ar noson glir, a da ni'n cael nhw yn nosweithiau, mae'n dydyn ni, ewch allan ac edrychwch i fyny ar y myrddiannau o ser, a meddyliwch am y Duw sydd wedi creu nhw a'i wedi henwi nhw bob un ohonyn nhw. A Duw ni yn Dduw i ryfeddu ato. Mae mor rhyfeddol o fawr a gogoneddus. Ond, oedd Duw Solomon yn Dduw i'w geisio. Gallwn ni feddwl am Dduw mor fawr, wel pwy da ni, be da ni? Ac eto, mae Duw yn galw ni i'w geisio fo. Dyma'r gwirionedd syfrdanol da ni weld. Mae'r wythnos diwetha, mae'n prif weinidog ni wedi bod mewn helynt am fod honiadau fod James Dyson wedi bod yn anfon negeseuau yn gofyn am ffafrau. Cyn hynny roedd David Cameron mewn helynt am iddo fo fod yn lobio trwy gysylltu'n uniongyrchol efo gweinidogion y llywodraeth. Rwy'n rhywbeth wrth gwrs na di'r gweddill ohono ni ddim yn gallu gwneud yn yr un ffordd. Hynny da chi a fi, da ni'n bobl gyffredin, da ni ddim yn gallu cysylltu'n uniongyrchol efo'r bobl bwysig yma. Mae pwysigion allan o'n cyrraedd ni. Ond nid felly y pwysicaf un. Nid felly Duw tragwyddoldeb. Ai gwir yw y preswyliad Duw ar y ddaear? Wel, yn i all nefoedd na nef yn nefod y gynnwys, pa fan llai y tu hwn a godais. Eto, cymer sylw o weddid y was ac oedd ei syfiad o arglwydd fy niw. Gwrando ar fy llef. Mae Solomon yn credu fod Duw yn gwrando arno fo. Bod Duw'n clywed. Bydde dylygaid nos a dydd ar y tu y dywedais amdano, fy enw a fydd yno. A gwrando ar weddi y bydd y was neu gweddio tua'r lle hwn. A fel cytgan dro ar ôl tro yn y weddi fawr yma, da ni'n clywed Solomon yn dweud, gwrando di. Gwrando di o'r nef a gweithredu. Gwrando di yn y nef a maddau. Gwrando hefyd y nef lle rwyt yn preswylio a maddau. Fe gododd y deml yma i Dduw. Nid mwyn i Dduw guddio oddi wrth y bobl, ond fel lle i bobl ddod i'w geisio. Oherwydd fod y Duw hwn yn drigarog a graslon. A 1000 o flynyddoedd yn ddiweddarach. Dyma Iesu'n mynd troi mewn i'r deml yn troi byrddau'r cydnewyddwyr arian drosodd a mynnu gelwyr fy nhi i yn digweddi, ond yr ydych chi yn ei wneud yn ogof lladron. Duw yw geisio di'r Duw yma. A Solomon yn gwybod byddai bobl yn gyson angen trigaredd am addeiant Duw.
Ac onid oedd Dafydd ei dad o wedi deud yn o'r salmau olaf i ddysgrifennu, trigarog a graslon yw'r arglwydd, araf i ddigio a llawn ffyddlondeb. Nid yw'n cyrraedd yn ddiddiwedd nac yn meithrin ei ddicter byth, ni wnaeth a ni'n ôl yn pechodau, ac ni thalodd i ni yn ôl ein camweddau. Oherwydd fel o mae'r nefoedd uwch ben y ddaear y mae ei gariad ef dros yr rhai sy'n ei ofni. Cyn belled y gymai'r dwyrain o'r gorllewin y pellaodd ein pechodau oddi wrthym. Fel y mae tad yn tostyrio wrth ei blant, felly tostyrio arglwydd wrth y rhai sy'n ei ofni. Oherwydd y mae ef yn gwybod ein defnydd, yn cofio mae llwch ydym. Bydde hyd yn oed edrych i gyfeiriad y deml, medde Solomon, o wlad bell, yn ddigon i Dduw wrando, achos fod Duw yn dymuno bod ni'n ei geisio fo. A dyna nath Daniel yn de o Babylon, pan orchymynwyd iddo fo beidio gweddio trwy unrhyw un ond at y brenin, a fynt yn agor i ffenest tua Jerusalem, ac yn gweddio, a Duw yn clywed. Duw sy'n clywed ydy'n Duw ni. Duw sydd am i ni i geisio fo. A mi fydd y pobl yn teithio bob rhan o wlad Canan draw i'r deml yn Jerusalem, i blygu, i weddio, i ddod â'i ddisyddiad ger bron Duw. Ond, wan, da ni am symud oddi wrth Solomon. Oed fe ddigwyddodd rhywbeth na fedre brenin Israel mwy ddychmygu fedre y ddigwydd. A'i gwir y preswyliad Duw ar y ddaear? Y Duw mawr a gogoneddus hwn? O fe ddaeth Duw Solomon i breswylio ar y ddaear. Mewn pentre di nod yng Nghalilea, dyma angel yr arglwydd yn ymddangos i Joseph mewn breuddwyd a dweud, Joseph, fab Dafydd, paid â gofni cymryd Mair yn wraig i ti. Oherwydd mae'r hyn a genhedlwyd yn ddihi, yn deillio o'r ysbryd glân. Bydd yn esgor ar fab a gelwi ef Iesu, a mae ef o waredau i bobl oddi wrth ei pechodau. A digwyddodd hyn oll fel y cyflawnyd y gair lefarwyd gan yr arglwydd o'r proffwyd. Wele bydd y wirif yn beichiogi ac yn esgor ar fab a gelwir ef Emmanuel. Hynny yw o'i gyfieithu y mae Duw gyda ni. Daeth y gair yn gnawd a phreswylio yn ein plith. A'i gwir yw preswylio Duw ar y ddaear. Ni chyfrifodd fod cydraddoldeb a Duw beth i ddal gafael ynddo, ond fe arostyngodd ei hun gan gymryd ffurf ceithwas y dyfod a weddynion. Gallai Iesu ddweud wrth bobl Galilea, bydd brenhines y de yn codi yn y farn gyda phobl y genhedlaeth hon ac yn ei condemnio hwy. Oherwydd daeth hi o'i safoedd o ddaear i glywed o'i thineb Solomon, ac yr ydych chi'n gweld yma beth mwy na Solomon. Arwydd oedd teml Solomon. Cysgod i gyfeirio at rhywbeth y mwy, at ffordd well o gyfarfod ar Duw holl bresennol hwn. Fe dath Iesu i agor y drws trwy wneud be fedre Solomon mwy wneud. Oedd y deml yn lle i bobl gyfarfod â Duw, ac eto yna rhyw len trwchus rhwng y bobl ac arch y cyfamod a'r drigareddfa. Y len trwchus yma, cael ffordd. A wedyn, dyna lle oedd Solomon yn aberthu miloedd o anifeiliaid. A dro ar ôl tro, mi fydde pobl genhedlaeth ar ôl cenhedlaeth yn dod ac aberthu yr anifeiliaid. Gwaed na fedre byth olchi calon yn iawn yna. Ond mae Iesu hyn yn dod. Iesu
yn eiriolwr ni yn y nefoedd. Hynny ydi, nid Solomon sy'n gweddio rwan ynddo, ond Iesu sydd yn eiriol trosto ni. Y nawr unwaith am byth ar ddiwedd yr oesoedd y mae ef wedi ymddangos mwyn dileu pechod trwy aberthu ei hun. Doedd y berthau Solomon ddim yn mynd i glirio yn dyledio ni. Ond dyma aberth Iesu Grist neu digon i glirio'n heogrwydd ni i gyd. Diolch fod gynddon ni eiriolwr yn y nefoedd. I ni sefyll drosto ni fel y safodd Solomon dros ei bobl. Ond y cwestiwn sydd gynna i ar cyfer chi ac ar ynghyfer i heddiw. Faint o geisio wyneb Duw da ni'n gwneud mewn gwirionedd? Mae'r drws wedi agor, mae'r llen y deml wedi rwygo, mae'r ffordd yn glir. Da ni'n gorfod edrych tua'r Jerusalem, da ni'n gallu edrych fyny trwy Iesu Grist a Dduw ein tad ei hunan. Pan glwsoch chi fod modd cysylltu efo canolfan Brailsford yma ym Mangor i gael brechlyn. Ond nid oeddech chi yno'n syth, codi'r ffôn yn syth, i drio gwneud y pwyntiad i weld fedrwch chi gael. Ffonio a ffonio nes ydych chi'n cael trwad neu hyd yn oed mynd a sefyll tu allan i'r lle yn ciwio i ddisgwyl i weld os ydych chi'n gallu cael y brechlyn. A dyma rhywbeth mwy na brechlyn i ni'w geisio. Mi fydde'r bobl oedd yn gwrando ar weddi Solomon yn ymuno yn y weddi yna. Bydden nhw'n clywed o'n dweud. Gwrando ar weddi bydd y was neu gweddi o tua'r lle hwn, a bydden nhw'n ei clonu dweud, gwrando ar weddi. Os pechand yn derbyn, oherwydd nid oes neb nad yw'n pechu. Da ni'n gwybod bod ni'n pechu. Gwrando di yn y nef a maddau bechod y bobl Israel. A bydden nhw'n ei clonu yn ymuno. A chi'n meddwl, dyna be di cyfarfod gweddi. Mae Iesu'n eiriol yn y nef, a den ni'n ymuno yn ei weddi fo. Gwrando, weddi dy was. Madde, cofia'r gwaed y dywalltwyd. Bendithiau nôl yn hangen. Ymuno gyda'r arglwydd Iesu Grist, drwy help yr Ysbryd Glân, i ganmol Duw a cheisio drugaredd gyda yn gilydd. Dyma di'n Duw ni. Emmanuel, Duw gyda ni. A Duw trosom ni. A trwy'r Ysbryd Glân, Duw ynom ni. Duw ynom ni. A dyna pam dylen ni wrth ni ddarllen hanes fel Solomon yn gweddio gerbron Duw. Dylen ni sylweddoli, peth mor fawr da ni'n neud, cyfarch Duw tra gwyddordeb. Ac eto peth, mae gynnon ni rhyddid i wneud. Bersonol, yn unigol, ddydd ar ôl dydd, a dod at ein gilydd i geisio'r arglwydd mewn gweddi. Mor fawr ydy fy Nuw i bore yma. Mae'n Dduw tragwyddol. Ydw i'n cofio hynny. Pa mor barod ydy'r Duw neu glywed cring hawla ni. Mae o'n awyddus, yn fwy awyddus nag ydw i hyd yn oed i weddio ag i ofyn. Ydw i'n sylweddoli yn cymryd mantes o'r drws agored yma i geisio'r Duw sydd i'n ngharef i ddigon, i ddanfon ei fab i'r byd, i farw trostai, mwyn i mi gael y rhyddid hwn, a chael i glisto yn gyson yn agored tuag atai, bob amser. Beth am i ni weddio? O arglwydd ein Duw, a thad yn harglwydd bendigedig Iesu Grist. A'n llygyd ni mor ddall.
Mae'n calonau ni mor araf i sylweddoli, mor ogoneddus ac mor fawr a rhyfeddol wyt ti. A da ni o ddim tad mor araf i sylweddoli, mor barod wyt ti, mor awyddus wyt ti, i'n clywed ni yn galw ar dy enw di. Maddau ni yn ffylineb, maddau ni yn drygioni. A caniatáu ni fod yn bobl sydd yn byw yn yr ymwybyddiaeth yma, dy fod ti'n dduw gogoneddus, a bod nynne trwy ras, clyfraint rhyfeddol o fod yn blant i ti. A pha blentyn sydd ddim yn cael closiat i dad, i siarad ac i ofyn am bethau da o'i ddwylo. Amen. Wel, da ni am gael emyn i gloi eto dan arweiniad y Paris. Fy arglwydd yw, daw i'n barchedig ofon wrth feddwl am holl waith dy ddwylo di. Ynghan y ser a rhy y daran ddofn, drwy'r cread oll dy rym a wela fi, can fenaid can, fy arglwydd yw i ti, mor fawr wyt ti. Mor fawr wyt ti.
Gadewch i ni orffen mewn gweddi. Bydde di Grist ar chyffeiriad y pethau da sydd wedi dod trwy dabernacl rhagorach a pherffeithiach, nid o waith llaw. Barhau yn ei reolaeth ffyddlon drosto ni, ac yn unig gael ymuno yn ei weddio, daioni i ni, ac gogoniant mawr i Dduw. Amen.